70 тилмиз шаддаказ элкъвена хтана. Я Агъа, — лагьана абуру, — ви тӀвар кьурла, чаз жинерарни кваз муьтӀуьгъ жезвай. Заз цӀайлапан хьиз цаварай аватай иблис акуна, — лагьана Исади. Ингье, за квез гъуьлягърални акьрабрал, са зиянни авачиз, кӀвач вегьидай ва душмандин вири къуватрал гъалиб жедай гуж ганва. Са затӀунивайни квез зиян гуз жедач. Амма куьне жинерар квез табий хьунал шадвал ийимир. Куь тӀварар цаварал кхьенваз хьунал шадвал ая. Гьа вахтунда Пак Руьгьди Иса хвешивилив ацӀурна. Ваз шукур хьурай, Буба, цаваринни чилин Ребби, — лагьана Исади. Вуна акьулни къанажагъ авайбурукай чуьнуьхнавай сир гъвечӀи аялриз ахъайна. Эхь, Буба, ам ви регьим алай къаст тир. Зи Бубади заз вири ганва. Хва вуж ятӀа, Бубадилай гъейри садазни чидач. Буба вуж ятӀа, Хцелай ва Хциз ам низ къалуриз кӀан хьайитӀа, гьадалай гъейри садазни чидач. Исади тилмизрихъ элкъвена кьилди абуруз лагьана: Квез аквазвайди аквазвай вилер бахтавар я. За квез лугьузва: квез аквазвай крар гзаф пайгъамбарризни пачагьриз чпизни акуна кӀанзавай, амма акунач. Квез ван къвезвайбурукай чпизни ван атана кӀанзавай, амма атанач.